Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:02 ang pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Hindi po ang DCGB mga bareta ngunyan para sa aga, mga bareta sa lado lokal, nasyonal asin internasyonal. Enot din dong madadangog ngunyan na pagkahapon sa DZGB mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Ako po si Pio Fernandez ang sa inyong magiging tagapaghatod bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagtutubod ang constitutional law expert na si Attorney Egon Cayoza na pwede nang saangatanin patong-patong na kaso ang mga ipigturong invuelto sa mga ghost projects maski dahi patapos ang pagdadangog kan Kongreso. Segun sa abogado, dakol nang inako ang mga opisyal sa serye kan pagdangog asin pwede nang gamiton ang mga ini bilang ebidensya sa korte. Kasabay sa mga pwede nang saangatanin kaso, iyan mga project engineers asin iba pang nagpirma sa mga nasabing proyekto asin mga kontraktor. Kampante ang dating Integrated Bar of the Philippines President na magkakanigo na ang mga natipon na mga ebidensyas para makabilog ni na patong-patong na kaso maski nagpapadagos pa ang pagdangog kan Kongreso. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pagdaganta detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Formal lang na itao kan sangguni ang panglungsod ng Legazpi at itong resolusyon na minakomendar sa Albayang Farmers Organization Incorporated matapos na ganahon ini o saro ini sa mga 10 outstanding organization na kan ginibong 8 Villar Foundation Youth Poverty Reduction Challenge atin pagmidridman sa indang naging kontribusyon sa pagpapakusog sa youth agriculture development asin poverty reduction sa syudad. Ang nasabing resolusyon ng author ni Konsehal Ismael Guban IV kung sa integrated wisar kan sanggunian ang importanteng papel ka ng organisasyon na sa mga jóvenes na ang pagkakaigwa ng inisyatibo na mga katabang sa pagpapakusog kan food security asin inklusibong pagtalubo kan ekonomiya. Sinabi ni Guban na nasabing organisasyon na nagpapailing ng makusog na commitment para sa agricultural productivity, environmental stability asin youth empowerment sa paagitan sa mga youth-related o oriented programs. Mga nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Balikan tan detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Nagpaluwas ning ebidensya sa Senate President Pro Tempore Ping Lacson laban sa sarong opisyal kan Departamento kan Obras Publikas na aligadong nagtatangro ning budget insertions para sa 2026 National Expenditure Program. Sa iyang privilege speech, ipinahiling ni Lacson ang screenshot kan sarong mensahe hali kay DPWH Undersecretary Maria Cristina Cabral na ipinadara kay Senate President Vicente Soto III nagkapirang aldaw matapos ining manggana sa senatorial elections kan Mayo. Sigun kay Lacson, ang mensahe may katuyuhan na maghanda nin mga proyektong pwedeng maisabay sa National Expenditure Program alagad sinayumahan ini ni Soto.
Base sa screenshot, hinapot ni Cabral kung may priority project si Soto para sa vetting tanganing malikayan ang redundancy, overlap asin masigurong nakakasunod sa national priorities asin local project menu. Ibinulgar ni Senador Rodante Marcoleta na may sarong kongresista na nagkauron sa abogado kan Diskaya para mag-invuelto ning senador tanganing makalikay sa contempt. Sa sesyon kan Senado, pinagkonfirmar ni Senador Marcoleta na nakaresibi siya ng text hali sa abogado ni Pacifico Curly Diskaya II na kung saan may kongresistang nagkauron sa sainda na mag-unambitan nin pangaran kan senador sa katahawan kan pagdangog kan House Infrastructure Committee kasudma dahil kundai ipakapakontempt sinda. Nasa sa iyang posisyon ang pinadarang mensahe bilang patunay. Tinawan doon kan senador na dapat maaraman kung si isay ang mga individual na nagkakauron ni Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral na pigasabing sindikato sa flood control projects. Lauman ang mas hararom na investigasyon kan DPWH sa mga ghost as in substandard flood control projects sa manlain-lain na parte kan Pilipinas. Sigun kay DPWH Secretary Vince Dizon, malinaw na may mga nasa likod kan anomalya kan nagkaperang opisyal asin kontraktor, lalo na ta may pattern na maikukonsiderar sa operasyon. Nagkapera digdi iyon madalian na bidding, pag-award kan proyekto, sabay na pagtaoning notice to proceed, asin makaskas na pagtao kan bayad. Welcome sa Philippine Army ang propestong buhayon ang National Development Support Command o NADESCOM tanganing tumabang sa pagpapautob kan mga napendyenteng flood control projects. Kasunod ini kan suwestyon ni Senador Robin Padilla na ipatake over na sana sa militar ang mga proyektong pigasabi na igwang anomalya. Sigun kay Philippine Army Commanding General Teniente General Antonio Navarrete, ipinagpapasalamat ninda ang pagtitiwala sa inda para kaputan ang mga proyektos. Alagad inako man ni Navarrete na matitibay an sa indang mga soldados, alagad dai ini magkakanigo para simbagan ang pangangaipuhan kan konstruksyon kan darakulang proyektos. Dagdag na baretang lokal na sa linyaman si kumpadreng Jomar Bien. Padeng Jomar, marhay na hapon. Please go ahead na. Salamat Pading Pio sa dagdag na bareta dahil pinalapuas kan sangguniang panglungsod kan tabako ang pagkakataon na magpahayag kan sa indang pag-umaw kay Margaret Siat Britton ang taga-tabako na guminanang bilang first runner-up sa ginibupusan ng Miss Grand Philippines pageant duman sa Metro Manila. Sa pagbisita ni Margaret Britton digdi sa sangguniang panglungsod kan tabako sa ginibong regular na sesyon, saro-saro na nagpahayag ni na pag-umaw asin pag-bilib digdi kay Margaret ang mga membro kan sangguniang panglungsod kan tabako. Kasabay kay ni puminasarman tulos indian resolusyon na nag-uumaw sa naunang bitan na beauty na nagrepresentar sa beauty pageant kan Tabaco City sa resolusyon numerado 9-052 series of 2025 igsasabi na nabubugtak digdi na congratulating, recognizing and commending Miss Margaret Siat Britton, a proud daughter of Tabaco City, for bringing honor and prestige to the city through her outstanding achievement as first runner-up in the Miss Grand Philippines 2025 pageant held on August 24, 2025 at the Mall of Asia Arena, Pasay City. Katakod kan bagay na ini, dakulaon na napasalamat ang ipinaabot ni Britton sa mga membro kan sangguniang panglungsod kan Tabaco asin sa bilog na komunidad kan syudad sa pag-umaw sa iya asin pag-akseptar
bilang dakulang persona na nagrepresentar kan syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bian, DCGV. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ngunyan sa ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Nagpaluwas na ning subpina kontra kinda Charlie Atong ang Gretchen Barreto asin si Setang iba pa sa kaso kan mga nawawarang sabungers o parabulang na ipinagpaluwas kan DOJ o kay kan Department of Justice. Pinuna ng iserbian kan process server kan DOJ ang mga subpina pun kasubagong banggi asin ngunya na aldaw. Kasabay na pinagpasubpina si dating NCRPO Chief Jonel Estomo asin 18 pulis pati ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan asin antugang kaini na si Ella Kim. Para ini sa preliminary investigation kan mga reklamong multiple murder, kidnapping with serious illegal detention asin iba pa. Gigibo ng enot na pagdangog sa masunod na semana, September 16. Dati nang pinahamutikan nindaang Barreto asin Estomo ang koneksyon sa pagkawara kan mga parabulang. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mar Dela, Jen Matthew Balyaran, Megaforce Patrol Tatanems Flora sa Master Control. Sa IT si Jerome Nico Martinez, abangan po masunod tulos an sa tuyang Armadero Perpetual Help Novena. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahin hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.